الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warakaren ganda nan tu kuni, na su xanta, na su mana, na su jura. Nan ti arjuma ɲame laxantaran jallen palle. Xasanne xoxonen 10, hijiriya nga 1446. A ga gemu uttun xason 16, 2024. O ga taxu 20 ke si o jaabinden kamma xo ladan moxo. Ta ɲille Allah ɲagana subhanahu wa ta'ala. Kamane be an ga ma ke ɲagani a ga buttu. Banna be an ga ma ɲagani a ga buttu. Banna be sere sura ganta sirono a halle. Banna be a ken paju ganta fofo dandayi. Wala ken Allah ɲagani a na furunne ma ɲiɲa ŋura. Kuɲa koto maxa fofo dandayi. Kuɲa problème kena ngara wunta problème su an ga tu. Allah be gani mandi huru jeli baba Adama. Na le jisi arjuma sanna. Anna ho tallanka hamaxa nemanga be ga nemantana Allah na boga kamma. Allah wa tunton saga jamanga. Watte anta sere karni kotankane de Allah. Kawa biren laga nana ɲaxamindi. Awa xollen cogol lagandini. Awa moɲol lonanni ado diminna ya Rabbi. Allah wa tunton saga jamanga. Kasaranko ya Rabbi, ya Rabba nanni bagandi kasonga. Ke serano, halalen posen nin sahiya da ho barakinten da ho munna hante. Anni yonkinin tanga, anni yakun tanga, anni remmun tanga, anni naburun tanga, warjaga halalen ŋa. Tuwaxu mundano Allah tuwaxu semmin keniya, tuwaxun po barakinten po munna hante, kande tuwaxu, noro tuwaxu, jaman kahine tuwaxu. Anna bire moxon no ndira i xaranŋun palle yelli ganta Allah sene i bire moxon ŋa. Duwanga nan cu lew, haji gumen cu lew, Allah ŋa hoho to ɲa ŋa hohoy, an ŋa hoho hannin na xannintu Allah. Yalla ŋa ni jara, an no xumari ji siru, na xaxo ke baraki, na nowondi na sironi soxanon na, na kamin lingo na gunne lu, Allahumma amin. Sirtin ni hana be ga yere a ke ɲana ti wadu waw murnu hadama gun suwa. I jarabi to hoye cara ke, je, i da hadama gun suwa ɲagendi. Hari ga da ɲiɲa mena be xobo i bange, i kora tagala. I jarabi tayya de, i jarabi tayya, jarabi su xempanke ngatu. Sinuku, nan daga juwe. Namugu de, i da axin damma, damma, damman cuna gona, di da Allah gi kandana mo gore, ni halle koy bakka ke juwe yeyi, ra 30 000 se ha ga yora se ha senne. Aljawab, wona ti jabe nga Allah. Ada Allah ɲaga jalla wa ala, an ɲina diyaka o kulle mani butuliye di bil qimar. Oda Allah ɲaga ayna, Allah nan, yelli Allah ga non, Allah ga nan tanga, nan kisi juwe ke, nan kitten baganda di. Ado sere wo sere suga jarabi ti juwe nga. Ay no da ga julmunun buru, ga no da ga na burun tanga, no haqqatunun tanga, no dinan tanga, no korun tanga. Ngara xalisi be xoyoda, ay na xalisi ke wujunun, wujunun, wujunun caganga. Na ɲaŋanda jumu xafara be sabuwa, nan pinin no ndita Allah no dan ngasa, innahu sami'un qarib. Wa thaniya, nga hillani be konno axi ke daro axi ke tanancu, yajibu al hadaru wal bu'du an al qimar lima fiha min al adrar. Wona ti jiye, awa deni silami nganna Allah te. Be gantay an na maxa tinde sakka nara de. Be gabe wajaba nganna peron xara an na mbogari. Hakke mantora nu benu ga mantora hana. Junubu ɲana jeyenga de. Li annahu haramun. Bo golle haramun. Wa thaniyan, tora hillandi be ga jeyenga. Khasaratul waqti, haqqatin bono. Waya taxu ke tabay, lerni sikki, fakatin jubono. Amma xara, an da ngagu ɲaxare ma masala, an da lemunta me kamma, fakatin bono. Wa thalitha, tora sikkandi be ga jeyenga, naburun bono. Ni xastami de hille, jiye hille nga jiye. Xasi daga bono ken noxon ne ken panday. Warabiya, hina xatandi be, a ga jiyenga gelli tora nga sarase, haranga na xalisin kita barake gantay, li annahu kasbun haram, bo na buriyani, an da kita ti haramen kille ɲa baraken tay. I wada ko ina tu wallahi kun gara sere gori ni ganyene Faransi, nan jike ngar ni kori, i ma ɲina simma, kari ta ko poti ndi ya de. I ma ti bonde de ke de gari, sole ya dan delle, i ma ti xatante, barakende mu ɲa fo ne, xatante kalle, barakende mu ɲa fo ne, ama faamu ba, Naam, wa khamisan, toora karagandi be ga juwayen ŋa, dawamul hammi wal hasara. Hammi ndo dimin nan do may, juwana abada do hammi, abada do gotum. Wa sadisa, toora tumundi be ga juwayen ŋa, fawati salawati an awqatiha. Farlan gallu ngambirni an pakkati. Fitilo ŋa gilli, ŋa taxunu. Yaxanjara ŋa gilli, yamin dara diyo. Wa sabiya, toora ɲerundi be ga juwayen ŋa, daya'u ma huwa al ahammu. Ko ho ga bon nan maxa kebe gani ho hammin denŋa, nan cigiti an kore. I yogonu har na maro go be korenna, iran dai. I yogonu i geden ke sinta moɲani ragana, ya kunya de mana asugana, alli kene kasare. Wa zalika nga sikandi be konnanda, al asbabul mu'ina li tarkiha. Sere be kitten ga juwayen noxondi. Benu o sa, hibeni gara wanne mana sabu alayhi ittu. Allah ga juwayen ŋa la ho hana, kasratu du'a wal ibtihal ila Allah. Na duwa ŋa bonni, na laxara ga sakata Allah, sondo munna Allah maxa, anan ne manan kitten bagadi wa zaniya. Hillandi be gara wande mana juwaye anna wara, as-sadaqatu ala al-ikhlas, anna khalisi sadaqa kini seren, khalasiye kamma. Kama fa'alta, go an bagal ya moxo be kundu jo, wa ghaliba. Hi sikkandi be gara wa juwa nan ne mana. Anna juwaye ŋa ra lew, anna duwawu mundu an tananga, xo an nanti sere dangani an du wanda silani. Donc, ana xo an ken bagara kuhinu sitti sunya, an duwa, an da duwawu mundu muslimun suwa, an da sadakan kaba gawda Allah ɲaga jalla wa ala, ay nan kitten bagadi waradiya. Hina ka sandi be ga sere ne mana, anna juwaye ŋa ra, an gana sinne junubu be ga di. Wa khamisa, hi karagandi be ga sere ne mana, anna juwaye ŋa ra, an gana sinne, minise be ga di, diminna be toge be ga di. An gana hay kinan noxondi, xalisi be ga dugu tanga. Gollen ta a gabe ne bu. Wa sadisa, hi tumundi be gara wa sere ne mana juwaye, anna wara, annan pay ka tammel mo. Gidanu, joto, xoxono, nan di nan muɲinde. Honu na kanun ta, honu hiji, ida soron hijindi, an ke tusiri jina gurungoa. Wa sabiya, he ɲerundi be gara wa juwa nan de mana, anna juwaye ŋa ra, ko har mana min tan tatu an ga kalla no be. Est-ce que silami ga wa mun na in kara kafenya? Silami jembo jire, a kara mi sidan no. A kara mi sidin killen. A kara i saxan kamma, mi ŋa ti wure saxu, hin kalle rega saxu, a ma xa giri. Hala kara i gollira. Problème ndey, a daga halale ɲam xabara kara kate ŋa juyera. A ga kalle ŋarni alhalaki sudi, a warna ŋa dingira nci, da ŋa na sinne key, a nan de mana ŋa juye ŋa la wasanina. Hi sugundi be ga si juwa nan de mana, an na juye ŋa ra. A ga na sababu ɲa ɲakke ŋa konno a da lemmu. A ɲakke ŋa na joton bay, i joton kinanu, a ga na umranu ŋa, a ga na hijinu ŋa, wa kanun tagana, wa beranun kobono, an ti abada, har jim pakke an da darni kan noxondi. A ɲakke ŋa konno de, yaxaren ta batar lemme monda, yaxaren ta igu hannil lo xem monda, igu noge da ko gato, an ga yillan kuppana, yaxaren ta kem monda. Igu kura ya kurnu ko, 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 ko. Ya ko mumunte. Bawo texe ba, bawo ma texe ba, sunxateni ba, kidiɲeni ba. A ken ga moxo bane key. Yaxaren ta ku jikuru munda, i gon noxondi. Yaxaren ta munda, i ga na kan noxondi, i gubudonu ku kinanu, kun nan tigi kalli kenŋa, i ke kina hari pakki do waqi, an ta ken bagandi. Yaxaren ta munda saxuranŋa, i kira saxu ta ren ke ya indi. Kere yaxaren garni hamminŋa. Yaxaren ga mo kore an ga ni wala an nan pawdiya. An nan buga mo. A ken bari ni kibaru tu paran. Na ko be ne xa xuti. An ke mari sinne ho ho ko. An da yaxare. Yani, an da ho dabari a ga torno. Yaxaren ga ku hunda mo munda. Wa fa asiyani hi kabundi be. Tora kabundi be ga jeyenga. Daiman Allah ga mande ma abada an do tambo. Juwana abada do tambo ani wa asira. Hi kabundi be ga ne wa nan na jeyenga ra. Sere silun ka palle mawo. Wa su'alu sani. Yani ke so kabundi nga, a ti jaxare ɲani, a ti jabeti ŋatte, sukuru ŋatte tiyani, a ri tampini ya de. I gana yitte ɲa wutu, i ti honci ɲa wutu, xa i na gari pikirin kattay. Surtout i gana wari jaxe, i gana no o ŋutu. An ga tu har yaxare de, jabeti gantanga gabanga, an gana wari jaxe, jabeti ɲalla gana. Après, sukuru ke na sege, après a na ri yanga. An na famu de, a ti sata kenke hari wari jaxante ga heti, i tampini a tan. I na itte ke a wutu tan. Sata ke keta, nugu sa itte ŋutu, kudo lemmu kuna ganna lato me. Ho i gana wari jaxe yani, jabeti nga tallan segene. I daga dogotoro ngarna yitte ŋutu, lemmun naxani latolli ne, i naxa toxo kenŋa, i gana hotanayi, I na sotini yaxaren pate ɲa yi, masha Allah la quwwata illa billah. A ga kabanda lemmen kitana. A ti ken xa haga ɲa problème ɲa xadi. Xasi sikki lenki, i ne giri may. I ni farla, yi a na ma kuti. Farla ma kuti. Fore ke da wardo me ya xasu ko sikki gege, gege, gege. A ma kuti. Sase ke da ya honden ge, i ke he o gara ni ke da hayi ta. I da haya, i la dan biton pakke. I na kum pakke ɲa taxu, i nta sallini. I la dan biton pakke ŋa na tinne. I na daga seno, i nta wankini de, xo jaraba wankini de, i daga na seno wata, i ni sallun salli. I gana mun ken gota, i go ti dangani ayi ko, Alla dan biton pakke ŋa na tinne. Nan daga seno kundu ŋa ken ta ŋa sene de, i fanna wankiya, ko i ni sunga na kutanga wankini moxo be. I ti ne ken ɲa ya ke munnu, ken ɲa ke ni wajibi ɲa i kamma ba. I wo ti ke yaxare ga na taxu farla di, farla ga na kuti. Awa jaba ŋa na ɲanki, yaxare walla yigo, an ga na jaraba kita. Awa jaba ŋa an na xay, i siran ke ga haga ɲa ko watte hoye a ke ta. Xasi sikki foren ta kutini. I la dan biton pakke, i da kum pakken taxu, i da sallen ŋara. I ga na dan kita ke hari di horen ma kuti. I ke na ɲanki horen dabar de, i da ga na seno wata fore ke di ŋara. I na laban de, i na salli. Ke kaman pakati ken ɲanta watini, fo ku i ɲanki ya ku. Salli haqqati su, ko farla ŋa na kutu ga wankini moxo be, i di na ke a tirni aljawab, wala talla jabe ŋa axi yaxare, safaki Allahu shifaan ajila. Ay na sahana ŋa nda joxe kamma, a do watin tenki lewatani ya. Ga hillandi be konno, yaxare na lemmun na galla tondine, man tora ŋa na sabu a ma kame. Na pikiri ŋutu, walla ma iti hunje ŋutu, lemmun naxa, i na ken ɲaxili tanjimun nasibi. Lemmune la tondine man tora, ko masala yaxaren da opération ŋa den dabari. Ko toronde ke ga na tin toxo sare ne. A na problème ŋi de. Walla ma lemmun sagu, sagu, sagu me kamma. I ta ga ma sare lemmu kunu ga ma latine, ta ho tor noire. A daga na itte ŋutu, i la tondine. An dargana ken goɲina itte ŋutu, a ni ho ho kamma heti, loju su kamma heti, ho he gonu moxo nan bita, lemme ngabo, nugun nasara en jiginde, ken ni nasara jikkuɲan. Walla ma kama Allah sangana, ala hi tola gunya dabarni, a ti na wahalle, ana ho gara ki gulinye, mana itte ŋutu, kuni huwa in dargana. A ga banga be gadi a na problème ya yi tini, ya gare saha, an ni su, a wo ho tornay, wa zalika. Ay yaxare hiske bi ga ko nan ngani. An ga da ɲa moxo be kundu jo, nana muku soni gonga an da boto xalilu wa kundu ɲa. Nan danna ɲa ko farlan jalle su go akama ngara ko nan ngani moxo be. Ke moxo jama nga de. Say da yaxare go kenen na kita watte horen ganta kutini. A da yaxo an moxo tiya. Xa yaxare ke ɲa ni yanki farlan jalle su hakati. Fare matana wanki de. An ga da ɲa moxo be kundu jo, kundu ne. Kanan danna wanki yan dabari fore ŋa na kor farlan jalle su wanki na wanki. Ke si ken da ko tonanda. Ke ma ga na ko fara. Na ko sanga ga. A ga na ko tamma ga pakku de wakkin danga. Wa su'alu salisi ke so si kan min bayi innahu tazawwaja. A ti yaxi an pure sino kanne. Iya kana America downtown. Ana mugu de. Ka sanjate de. I ga di yaqqen ga di sama saxuranga. A ti wallahi ku sino 10 noxondi. An ta xa so bak. Nan ti lenki hay. I daga saxu. I di kagu ɲaxare ni saxuranga. Ku sino 10 noxondi downtown. An ta xa so bak. I da ko, i da ko, i di gamu, i butu, i tambi da wara. Ngama sehe Amérique yaxarundo, downtown yaxarundo, Europe yaxarunda. A ti ya i dun gari de. Est-ce que moxo ɲani ke ba? Al jawab, o na tanda jabe ŋa, o da Allah ɲaga ay na ɲaxen kanda. A do yaxare suba wa ɲaxe ke moxo. Ay ni kanda kata ali halan posti de. Ay ni kanda na kini siru kini na kinanum pakulla gana kiniya, an bay ke moxo be kundu kundu an ta dagana. Bona kinen pakkella gana, ke numbiya ni ke, wanga da ko ya gende. A sunkana téléphone ya, kamanta gane rini, ma iye juma tamane rembane wuro. Portable ke ani ta, message ke ani ta. Yaxaru ku indi arni kanda katta kinanum pakkun siginde. Kinanum pakkun siginden de arjanna loyen ga jongine. Kinanum pakkun siginden de lemmun cironden ga jongine. Kinanum pakkun siginden de yaxaren biren ga tirono tayi. Maxan kina to. Maxan kina roxo. A kinantan kina haqqen xoore xoore ɲanan kamma. Allah ganda haqqa kiran kamma. Allah ganda kankana. Wa zaniya. N ga higani be ko nana akhigo, laqad ahsanta hina taraktaha. An ga tana ke moxo wara ga baranga ko samun lingara, ta bien fait, an da sirondi. Parce que an na andiri ka tawon tawo. An na maxa daga luɲi problème di. An na famu wa? Ina. Digamu yogonu wuru an nenen kamma, an ga nan ke ke konno, ne simma, butte ɲanda kun digamu ku ŋurundan nenen kamma. Wa zalika, nda sikkandi be konno. Europe yaxaru, dawun tawunu yaxaru, i su hede, i su hede. O sere su ga da an ga moxon. Haro ga na ti kara, awa fankanne i gu ɲa yaxarun kamma, a su hede. Haran nan gene an ga ɲini, an ga ɲini yaxari mbana mbana walla kara xayere, i ya toranna i gun kamma. An na ga Europe ga ke moxo, Europe yaxaru, Amérique yaxaru, a su hede, yaxari ngere Europe no gondi ken bay wunu a go karan ga yaxaren moxo. Kay différence kulla toran bakka du kamma. Kare yaxaren ken karanta bakka du kamma. Europe yaxaru, dawun tawunu yaxaru, toranu beni gi saka kinanun kamma gabe ɲani. Tora hana, mani zawji min al-firash. Fa hada akbaruha wa akhtaruha. Tora hana be, Europe yaxaru ɲogonu ga dabari. Ado Amérique yaxaru ɲogonu, na kinanun kuma saxuran. Ado Angleterre yaxaru ɲogonu, na kinen kuma saxura. Ke a na kolle ke su ho bure. Ke a na su ho torinde. Ke a na su ho diminande. I gonna laxa laxa, a nan kaytunu mundu, a na tongun ko, a na garen ko, i sanna bugan nari, an ke na ken kuma saxura nga watten tanga, ho an tanga. Eh Allah. Koni kalla muñe, wa zaliya. Tore yillandi de, yaxarun ga sakka i gun kamma Europe walla Amérique noxondi, mani zawji an yuzawwija alayha. Ma annaha la taqdi hajatahu. Yogonu ga kinanun kamana nan da maxa yaxare tana yaxi. Ke tan ken kante ken ni wo sagon dabari. I gon ti sagon ki tanga yaxunŋa. Abada an tampiya. Abada an kema kasira hinane. Abada an kema risaw hinane. Abada an bay ɲaxa ɲani. Abada an bay xewu ɲani. Abada an ga na ri noxo ɲaxa ngutunu. An nan palle koy. Binenu mangara jini lonni xo yigo. An nan palle koy yigo ŋa wasa kan palle. Adi toxe. A ga muñi, a ga nan katu, a na daga kasonŋa. A ga na kananŋa par la force, i na ro kasonŋa. A ga nan ka, a ga da, il faut a ken ken na muñi, a ɲere wa go makka ɲette, a di toxendi dimi nandi butu muñi. A ɲere go makka ɲette, an na ta maxa yaxene tana ka xanŋa. Walla a na la traité a ken bagari kara, an ken talla ndarni, problème ndari, ne mum ma xo, an bira ndarni. Xa maxa ti papa na maxa yaxe. Amma famo, wa zalika, tore sikkandi de, Europe yaxaru ɲogonu, Amérique yaxaru ɲogonu, i ga sakka kinanun kamma. I ga na mugu nan ti kine ke yaxi, na kusa likke ngabo na kamma. An ba na kara gale, ke balan kara amma sanje, nan kini ngara ko nan na, a kan ga haga da biyan kudu, an gar kede kudu kara ga yaxare ke, a bagini ku, an ga yine ni kutu ka yi, la gara, billahi la gara, an ti ta, an kan ne, a ga da hari ne walla, saka ni ta gale. Kono koron maxa me toro, koron maxa me horon mini, koron maxa me biranton kari, wa khamisa. Tora karagandi de, Europe yaxaru, Amérique yaxaru, i yogonu ga sakka, i ga sakka kinanun kamma, an ga nan lemmen liti, kara nan dalli xara, yaxari limben na giri, a di yirane, a na raga sagandi. Wa sadisa, tore tumundi de, Europe yaxaru ɲogonu, Amérique yaxaru ɲogonu, i ga ɲana kinanun ŋa, contact ndi de wandi gunna ga kinen tuwaxun ŋa, an ta sabu ho konno. Wa sabiya, tore ɲerundi de, Amérique yaxaru ɲogonu, dawun tawun, Europe yaxaru ɲogonu, i ga ɲana kinanun ŋa, wandi gunna harna bange kine kini wari, an ta sagutini heko, a kuru. Wa samina, tore degundi de, Amérique yaxaru ɲogonu, Europe yaxaru ɲogonu, i ga ɲana kinanun ŋa, i di xibaru muxundini kinanun ŋa. An ɲaxari ɲaxinte be an ga da kasina gemme. Ken na ko saberan ko bo a na kanta ga an ta konnanda. Ngana muku ne, i go an xasi an ɲaxe, an ɲaxe, an ɲaxe kan jiro ko. Ni, kene kasi wara me kamma, a na ma hala saranga. Kori ɲaxanga na lingo, o maxa munguru ɲaxalle monga. Wati ba, honde nga na lingo, hondon kollo, o maxa mungu. Honde nga lingo moxo moxo, hara ga na lingo, ko sotuma sere honde moxo, maxa mungu hondon kollo nga. Wata siya, tore kabundi de. Europe yaxaru yogonu, Amérique yaxaru yogonu, i ga ɲana kinanu nga, masha Allah la quwwata illa billahi. Yaxaru yogonu ga ken moxo dabarini, hara ga ne mbay ken ga na ken konno, a ke so ɲandini rini, ka hari humane masakay, kara wa ɲana de. Anti yaxaru yogoni wa Amérique walla Europe. Hakke ga balla kiinanu maxa, i gina kiine ke be tuga, ken bire i ga na saha. Gana ke ga na saha. A kaman xa kuna, nanti wallahi billahi, i ke yaqina tugana, ma ti kame dalaba. A yaqin kani de. Wa asira. Ti tammundi be ga yere igu ŋano, soronden to kei, a na kusa Barcelona. Warabiyan, nga hina ga tandu be konno Europe yigunda, Amérique yigunda, yigo be Alla ga dan jarabi. Ke garin dan be gamma ga gan torno, sabunu be nu gande mana an nan muɲi, ho hana, an nan muɲi, parce que an ga ma sabari so an pandu ɲi hiya di, a gan koto ke ho hana, wa sani ya. Sillandi be gar wande mana, lesta wahdaka, an ba ne hedi. An ba ne hedi, kada ne hedi, an ba ne hedi. Kenne woran kamma wa sani sa, hi sikkandi be gar wa igonde mana. Europe kan ɲigo, Amérique kan ɲigo, an ki ɲaxen gan torono, ni sidun la jumalle ma. Aro dawsin dingirano. Warabiyan, hina ga tandi be gara wa igonde mana an nan muɲi, an na sinanti, an ka gu ɲaxare ke, a hallo gono kundu, hay tanga na tanga, ani sagon da baranga, an na mugude, an na tunanti, a makka tukke moxo da barnanga ta haram paro de. Arawa ɲana, yaxare be ga maxa kare yere, a yan param para ke. A ma kati ke dabarni, ta dambe, walla a xure, a kata dabarni, a ga Amérique downtown, because, you know, an da famu de, walla a ga Europe wala kata dabarni. Donc, to ke mana, yaxare ke ma ho ho ɲa, Amérique nda ho ho ɲa, yaxare ke ma ho ho ɲa, Europe nda ho ho ɲa, an ta ti bakar lenne, katantanga, menu mambiri, ya Rabbi ɲanta. Wa khamisa, hi kargandi be ga toxen bakka igo ŋa, igo be, ina xangara toxen langu Europe walla Amérique, an na ti nan dani munun to borora. Arna ŋa kundu. Wa sadisa, hi tumundi be gande mana xibare ke toxena ho bogen. Sahande maxa hiya kebe ga maxa, ken nan pasangun danya ka je toxen ŋa. Wa sabiya. Hi ŋa an nan nan kana gunanti ke tora jilli anta har wucini. Wa samina. Hi segundi al qadar wal qada. An na tinanti Alla kinte ɲa de kena ŋuru. Wa tatiya hi kamundi. An ta tu xibare be suga Alla maxa ke tora halle kattanga. Wa asira hi tammundi kallen jimma. Wa suwalu rabi ke ani ke sina katandinga. Ati wa Alla mamana. Isa ge i wo mamana. I wo duwa ŋoda. Wallahi, i da fayda gaben kita ke su ke teren kallen. Tambon, tambonu ɲaɲi ya soro yogonu kamma. Ken pakkati i ma simma nanti, i nta yonki mbagandi. I ga sokko diga mun terin kala. Nda ga me hankanne, ga soro ku sabarindini, amulli, Alla maxa daga nduru hidi. Ati wallahi buten su, sere kalle ke i munguda. Iti ga ma kita har duna, lahara ke na kita. Il faut i nuwari ke ya, i nduwinda i ni mama, na tuxadi i munda. Hobe gani gari tal, hobe gani gari tallan kanu, nga lemme ɲamar ni kinantana habe ndaro, nga tin amulli am baba. Ati ma gamba gita. الجواب، wona tanda jabi, الحمد لله، كلنا نشكر الله. O suna Alla tiga. Bo kawandana, aranta kawallini. Nga ke fata bagandini kundu. Lanta fata ke bagandini. Alla ga maduye. Mbata wati, aranta hona hana sere wo sere. Alla ga maduye. Hoda Alla ɲago da ga suda maxa gemme. Ado kisiyen do tanne watani ya. Nga higani be kunnanda. O hade gana o wammamana. An ga ra ke digame be ko kundu. Ku digamu di menu. Ada hokka po maxa kuro a kiye o ɲaxalini ya. Amma famu, n sinne kebe nga ndaga de be goy muhadara nga. Ɲan kan tenga sere be no, ni yanda gana kuɲindi do jati giralu. Sere wala message ɲa Angola, nan di ko tayi wida mara hanya kobo. Ma dina ma ya ko yen bayina mara hanya kobo de. Nde kede hay dome kunde illa kari, a ga da kasi be jina ga Angola, Alla inne, inne ana hakkanto, sa Alla halle. Kigara wara bin battenga iyam baba. Iyam ba xari ke xari. Allahu, an ga tu, an kan da gado kembano. Illa arna yan boda ka su maxa. No da ka su, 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 de ma. An ga ra kedo ko nan di, kenyan do hinda lallinganda. O ga lemunu ɲamarni. Kisiyen na kenya. Lemunu kisiyen, hay to mu ɲa ga na ma, an baba, amma, an ne, an gida. O maxa kumbugu bire ke noxon. O na kumbugu bire na ta ho an karme kantanga. Wa suwalil khamis. Ke ay ke so kargande. A ti kere da ga ke kamma, i bada ma ke so ke. I gana mun dana ke so be tirni gana tirni gana gusani, yogo da ken ke so tirni. Ke so bani ani maxa ga di la sama nan jage ni la sama. A ga ri ken kom maxa ken ɲa gani, i di ha bana gan kibare. A ga da ke digame kota. A ni sasi hana ke kan bere kunne. N ga da kata me sasi hillandi ɲa, n kora walla. Ma ni ni ga da kini sasi hillandi buru xa ba, ŋa mungu ba, kan na tu nan tan ken daga ke si wori ti, an ke si wote kutte, ma kita, ke ga nan ba ba na ga, ma xa kita, me sasi ki buru ke ma xa. Yalla ŋa na tere nta Abdallah gari honne de, awa kata ka soyi me sasi, ke si wo geri, an na illa walla ka toyi, o na jaabe to a gum bakke, o suwalu sadis. Ken ke so tumundi. Hati salle noxondi ga, ti noxondi sallino, on calli fare maxa. I na ro kan fare. Numéro Musa yi ba, numéro annabi ɲimme kana yi ba. Al jawab, na ta na ngani jaabe ŋa. Soro go ni gana me waro gana ni ko ni, an na ko sin, xaramoxo ku kun ka wante ŋa ŋa de. An butten karin tan bu. Yugo wa kisu ndamburu tini, ha? Ndi butte kani dine de. Ko an ga hari kun jaabini hono. Yo, kun kama nunan kundi ga mo hara gana ga tara gana diga mo siga ni tongo ɲayi. A ho siga i maxa kenko. Kadinde ma sabari yendo muɲe ɲa. Yo, daga na vraiment o kawan tabari ɲa. Arna ho tallan ka an tabari ɲa. Jama mara janna kundu wa de. Aha, ki am paramba. Ka maxa mbutten ti ndinke. Nan tinga kesi ne gono jabini. Innoro tantiya. Kadin ngaraka. Hari n ga na décorer, n ga na butu, nanti keso putu pattanto ŋarini, hakku minde ma nan sabariya, kama ga yiri mutundini. Parce que man ni n ga da kengo, Alla do ɲamari, nan to na ne ɲamari sabari ɲa. Man ni n ga da kengo, sere su ga di, an dire ni tantu a gon pakke ɲa, a dan pahami yen pakke, a do an pajin ga kebe, an na kenya tirindini. I gon tigi annabi kamma nanti Alla fare senne, dumin dan nan jere. A ga ke bana tirindi annabi. Annabi gara jabi hodo. Ba ko ko ra ko ban. Ngana ke ko do hodo sasa, masha Allah, la quwwata illa billah, ko do ke hari nan ke su way ko bisa. Nan di ga ti on salli fare maxa sallen noxondi, farlan sallen noxo, ma har nafilan sallen noxo. I na ro kan annabi ɲimme. I na ro Musa yi ba, i na ro annabi ɲimme kara hay. Mbayro kiyayi, xo be ni ga ɲana buttunda, kan maxa butu. A di tuwaxun pakke ɲa tini. A di sahaniyen pakke. Jama maren den na kundo. Yomin ke gana hay butu, kadinde man nan ka, kadi hokka himma ga sabari ɲa. Kama ga sembe kini ɲa, nga butu soro ko wore. Bo xeeri ɲa Alla ga jira ga ni futu katini. Baraji duro, wa saniyan, nga si gandi be kono xa tongu, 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 ha. Daga ni tinda ngedi ga ni media kullu ko ngati. A ga maxa na ngani mbutundini, nan ta go kese go warni, ka butunga ga bini, tongu ne na ga diga na ke. Mbage ne simmene, ko ke gare dan ke kesi kundu sasa, bo ya, bo ya gare yanda ke yi. I ga na ti salli fare maxa nge na ti kan annabi ɲimme, i na ro kan annabi ɲimme Musa lima, ande Musa ga mu kiyayi. Ha? Lesi maxa hay butuwa, ki ke gare ken ke sun gen batte mbane, ka butu ke kinne, ke halle ke ta, sere maxa butu na hay butu, kanin tabarni. Ka ke so ke, a ke so ke, ko a ga na ga yiri, nkire ke ibare. Bora ken ke ngara ti me, ken ke gara ke so siri ti, an daga sire ko. Ka an ke so ke, inne, ya ne, amaga ke ga ke ni. Sallen noxondi xoron salli fare maxa. Walla ga jangen noxo xa salli, a ro ɲana xo ko de mamu kunna di. Santi soro go no wanga ga. I ga ti xoro xa salli fare banan di, kangan di, kan fare. I kin ke baga butuwa. Ka so daga nan ma butu. Anna normal na, kilunga kentanga, fofon tanga. I ga na ti sallen noxondi, sallen ta sahana. Monan jalli sahana di ɲimme maxa. An ke na ti kangan di ɲimme. I na ro Musa yi ba, i na ro annabi ɲimme kana. I don't know why. Wa su'alu sabiq. Ke ay ke so yorume. A ti ni masala nga kota yi go ayta. I ga xibare go a ko i ga ti sere wo sere nta ketu a ga nta Alla. A ti go ti ma ke ndi ga ko. I ga ti sere wo sere nta ketu a ga nta Alla. Yani Alla ni sere ɲa. I ga n ke digaame, digaame ɲa n ke ɲa. Al jawab, na ta na ɲa ni jaabe ŋa. An digaame ke wure ni ya, sere wo sere nta ketu xabari Alla ke ŋa tu, xoro maxa me digaamu morondi. Xoro maxa ɲa ni bure lo me digaamun kamma. Kati ke nke, kati, kari ke, sere sintaro kundu a ga nta Alla. Walla ka, kari ke lenki manke, Alla na sigirandu, a di malaikanu, ku digaamu sini baane. A kamana nahawun xara, al istisna'u naw'ani, muttasil wa munqati'. Xoro maxa me digaamun cuxa, maxa anniyero sere digaamen kamma kebe, a ga ma anniya. I understand? Ke digaame kundum tora sunta ke digaame di. Nanti sere su nta ketu a ga nta Alla. Sere su ra nta keba a ga nta Alla. Sere su nta karno guntu a ga nta Alla. Ken ma koy nan tanda Alla ŋa sere abadan. Wa su'alu sani. Ke ya ni kese segunde. Ti Mali jamane, Mali, Bamakonko. Ke su nko su danginde, duna su gemu salle, nan di salle ni ke kota hulana. Bamakonko mbane ndi kunda ka songal. I kun calli soron ka na di kota ba. Ke banan calli kala ji dangini kadi, a ŋa ke ko bane ya. Duna su gemu nan di salle ko tangana alhadi ni. Bamakonko ɲanti ay, tene ɲa ɲani i kunda ka songal. Ken ka ki ganna kam ko aljawabu. Ki ta tana na gunde. Kam ko kiite tana na yere gunne, i ma ti da wariya. O ti de garre ma wariya. Anda bi ni ya do kasumu xanda ka songal. Kan niri xanda ka songal. Ya, kasumu xanda ka songal. I ga da wari. Takka sere bane ma wari. Soro hi ni. I ga ko no mo be. Ku da wari ke kara. Ku da wari ke kara. Inda billi i wari hon kamma ti Saudi, walla ma ti dina kutte, dina kutte ga be ga ma wari. I kun i ga nan ti ni ga na wari. Ka ku kun ga da wari ke sun ga so ɲa ga ni ya su mu. Na bamba, i ga da wari sun ko sun galle ɲa ga ni, hay kon ke ne ya. Dina du ga na i do urwa, ko président, an ga to, o zamanu ko wani mene, ku kibaru ga nga ba jana mene, ko ku sogi sogi. Suran zamanu ku, suran zamanu ku, ku ga gande. No, zumana ti kebe, tunga ɲigon ti kebe, a su hay ke ɲa kama. Ala an ke bara ga tiji Mali de kullu, ngere si ma ke jamane wa Maroko baka kebe. Ngiga hamana, Maroko wanga ba ke da bara. A gabanga de kullu soron naga, salle différence ŋa yi naga. I da wariya, i da kida kaso ŋari. O ti ma wariya. Hara ga ne kebe ga ma wari. Urwanga na ti kebe, i ma ren kote, lazimu urwan nan batiya. Wala batiya. Wa su'alu tatu. Ke ay ke so kabundu. I salli alimami ga wa halle salli goron kalla. A kenda kabari kunya ta sikko. An ga dogu ma jaran gabar ni ta nyurwa. Ara kampar. Ara kampar lan ta karago. Sikken kabari yin taro na non. Ha ke kabari, kabari sikkiya. A ti purta misiri goren khali ga al jawab, yuguru ma jihadi kundu ya. O kuma jihadi, bana sun kasin challe, bana challe, kabari hana kabari, arkan bana kabari yeri, harani kabari ko na rakon. Arkan billahi kabari karabi, ma tumu ala gadaba, anna mugude, ando kabari kiri ga jiri, ken darno sikken no. Fo su'alu la akhir. Ke ay ke so tammunde. A tino Europe, yurdo jinjinne ke. Kanda jine, ŋa ga tiri tubabu kuna ga tiri miniya. Gelli sere ga maxa yere ma, sere ga nta maxa. Sere ga nta maxa gelli nan de ma, an yi gambe, an petu fatade, an saxura. Keta yi kunde ma kunye geta, petu fatade, saxura, irane, a konti manga tambi. Bon, i na kunye ra mo hay salli. I ga haraba gare ŋa ko, i ga ti seren ti maxa, soron ni maxa. Tubabu ku be da mun kiniya, na jogu na sago i ga ti seren to maxa yere, seren xa yi maxa. I hay yigan nini, na sago i ga ti seren to maxa yere, sere i soron xa wono. Ke gande be kiri wacce ga gana halale ɲani ma harame ɲani. I ga lu ku wasa na ti kunyira mo i ba al jawab, na tan ngani jabe ɲa are, an gana to ngunya mundunu, to ko ta Europe daga yan kibare. Diga mun na illa go Europe, an janna to murnu kenya. O ku kun, o ku hannin na do, arna ke jinkille a tere. Hakke sire be ga kara ke, ke bande. Ka wona ndi sirna Europe daga Europe anai, bogo sinde sinde nya. Har yi sa mun nira, gare de ga o to avion. Su ko kun nan jinkille kulu sa. Insha Allah, ku yogo ya Allah, an fana ku yogo ya. Kasallu ku habere gani kay sahanto ɲaano. Sere be hay, doro ko fayinde ŋa na salli, man na salli. Doro ko kudande, sere be daga na salli. A salli nta bonno, ka a sallu ŋa ko ken mo. Wa gariya, ila hinna ni be ko, inda ta fi me na ko ke daga ke so ni ko so kun kun, ko ke so gume ko ni saza, hara ga na ni, haga da famu saza, nan digan ku haramun dunya, ko hara ga na ni o ga na ti, ku gawun dara ga na, ma kama nga baka Europe wona ni ne ba, nan di daga nan di, ku gandan dara ga na oni ga, ado ku ramu, bo da bogotayya, ma kama nga baka Europe ba. Je ne crois pas. Kaga abak. Masakay. Wa zalikan. Nga si kani be ko no agni kega kurunduru goto. Ona différence mbayi Arabun do Tubabun na gade. Antara ngadi. Nasaranu. Inna di seren dan maxa ya. Ina ɲigan. Na doro kon kinanga. Na saxuran kinanga. Arabun kumbayo o soro ku, i ga na benu ke jin gille, i ga na benu raga, na kimugu daga no ɲe kama nunga daga yi, i ga yinne yini. Ina ga xasiri ŋuta xama. Ina ga portable ŋuta xama. Ina daga ga hitta saharandi gunjola, ina ga toxono. Alla ga na kisi ben kara an dullen da kunnan kay. Alla ga na benu de me ga na kisi kunna kisi. Honu ina mara hanya katiyani kari. Honu ini kata go wulleni kari. Honu ini ɲana komo ɲa ina lagara kota. Idan kaga be ni ita passeport no itiniya. Inna kati jamano. War jamo. Seselle ya ga jamane. Gilla gara gara, gilla hara gara, a ga da luwan cogi, a ga ro xa jamane ŋa. Xa ganta mun nan toxono, a xanta mun da, an na kata Europe, hara saga ni kati jamane ŋa. Xa me no. Arabun ta kenda bane. Kudoni kundum baga di kode, i gollum boro wo ɲa hay kuyi. Misikinen ga ra ke ɲana sibane ya. Kenda ki kayfi ŋa, ka kayfi he. Hobe ga dinga kayfi he, a nan ke ɲa maxa nanti kun maxa an ni silami, i kun maxa an te sere ɲa. Arabun po gaban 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 gabe maxa da tan binne, sere silamin kibare he, sere ɲa he tan. Sabu tana be ga dinga tan da kayfi he ti, i hukuma ken ta ke golle sera. Arawa ɲa illa har ɲa sera, inga hokon. Sabu sikere ku gollu, indi ɲa no soro koy, o hukuma, walla sa, o manka kunda, i sendel lo kenya. I kitten da kenya. I tuwaxun lo kenya. I contrôle ne, a ro kenya ni. Nan panni dire munga, o manka kunda, allo, yani a ro kenya ni. Angana Faranjelle menguru ngazi, Maroku. Angana Faranjelle menguru ngazi, Tunisi. Duna tuwa wala. Sakka andiri kendere, down, down. Ha, o kuma ha, o kuwa ita. Insha Allah, mana ko Allah ma. Wa su'alul hadi ashara, kene keso tamu ngaro ba. Wa su'alul hadi ashara, kene keso tamu no hilal, keso tamu no ba nan ni. Atar mani go ane kunga sallina halla ga na sujudi. Anti tandoro muku taxunu ɲiɲeŋe. Tandoro muku ani wurutini bakka ɲiɲe ke ye. Doron kude hak. Anga to gana sujudini. Dogoro ku hedini. Woni sakka ɲiɲen kama, ado tenŋe, ado xurungu, ado tandoro muku somo. I kundan ke alimami a tandoro muku somo. Ani wurujini bakka ɲiɲe ke an dadi ɲiɲe. I taxundini ɲiɲen kamma, a tandoro mun somo. Aljawab, o na ti jaabe ŋa, nta tu manna ga kende bar. Lodiri ɲagane ho watte di xawa, basun kay. Lodiri ngenga honde ngendi ni kene ga ndaragana. A ga ne lodiru gafe. A ken ti gidi nan dadi ɲene i tandoro mun nan taxu ɲiɲen ŋa. Ah, nta ti na salle mono xalla wasili ke. Golle ke mana golle haram bare. Li anna sujuda kama fi hadith. Bo sujudi ko a gari hadith ni mo wore. A ɲaana suhunu yeri ya kamma kittum pilli, kurungun pilli tenŋe, a do tandoro mun somo. A ga ne watte ga ne, ken na fahmi. Watte ga heti, a da ɲin nan dini ɲamariya de. I sujudi ku suhunu a kamma. Ande gere ku saxundi ɲiɲen ŋa, maxa doron muku sonkoto. Doron muku saxundi ɲiɲen ŋa, an tenŋe kero ɲiɲen ŋa, an noxonnen xana ɲiɲen kita. An kurungu, in ga ti ɲiɲen ŋa. An tandoro mun somo, in ga ti ɲiɲen ŋa. Na famba, ke a to gonni a, gidiyen po timmandi. Wa su'alu thani ashara, ke so tammundo hilal ya heti. Yaxaren nan daga goliɲa dingira beyi. I ga foto ŋuttu na publicité ndabari tiya. Walla i ga tini wona ne xoso. Jamaane nga dabarni sasa nanti kan yaxare kan parampara jamaane yaxaren suwa. Yaxarun na pare i na daga, i na dagi foto ŋuttu. I ri ro temenŋa. I na dagi jongide killunŋa. Kudo i na tu. Naam. Yaxaren nan daga gurñe kundi yirenu. Walla hara ga maña nanti kon parampara side. I ga na mun ne xibaru benu. Na publicité ndabari tiya. I na yaxarin faranfaru ña foto ŋuttu. I ga bexini Ken poyi, i na sanki de duna. Yaxare na legi toxon saxano. Nanti wa golliɲa kun golli ran dambuwa. I ga foto ŋuttu. Na ro baga sinunŋa. Na publicité ndabari sa. Ko an ga ni na walla moxo be. Ballon katar ku yogonu fotonu. I gi ŋuttu. I ga arno. Mini honu ŋa. Yaxaren kana ken moxo ɲa. Ke si haki al-jawab. Wala kana min jawab hada la yajuz. Ken daragana. ولا أظن أنه يرضى بهذا من في قلبه مثقال ذرة من الغيرة على بنته أو زوجته أو أخته. Masaxay sere be hari misqala jarrati haqqe ga sande men ni gelli sura. A ga dungene ke. Sere ga suguni yaqqendi. A ga suguni la ɲaxarendi. Ma a ga suguni i gida ɲaxarendi. Hari a ga ni a suguni da rogo moxo moxo. Bo yugu yugu no wari, an na simmana ko kunde ti yugu yuwa. Yugo ni megi yaqqen ŋa la ga bakka, a na foto. A na wara i halan kamma, i tele statut ŋa. Ŋa ne muku Docteur Abu Muaz, hafizahullah wa ra'ahu. الدنيا تنظر إليها. Saxana garin garin. Ati wa dunya tanzuru ilayha. Na kanna foto. Na du katu, a na ro i tele ko, i numéro statut ŋa duna zo walla. Na kanna raga TikTok, a na du katu. A na raga TikTok, duna zo walla. A na raga YouTube, duna zo walla. Na kanna du katu, i na caméra ntaran. Idan ku yugu yugu kundu sasa. Nta tuma ku hari suge ŋuretu wo. Kalla sere na hari kapalle ma, kapalle ma na ya kanna ne, i na ne kuɲi, i ni kitun kinne. Xa sere be ga na ni suge hari honne ga ndi jinnan na honne. Manga dungene ke moxo ɲaana. Nta daga na. Xalisi be ga kinnan ke golle di a haramun to ɲa. Wasa an ga hillani be konno. An ga yugu yugu walla i sugunu ya ummane. I hammin dala ɲaxare maxa. I hammin ta gide ɲaxare maxa. Ken xafa an. Ko an ga suga ɲaxendi ma xobe de. An nan xa sugunu an gida ɲaxare ne kundu ɲa. A da ngire ɲaxare turungu na maxa wala la. Maxa yaxindi bataran jere. Ke gollin damben tara gana sere ga dabari. An gana dabari ga xalisi be kinna ŋa halale. Walla sere be ga taxu ŋa inde ɲara gana soli. Yaxare be ga ken dabarini. An tara gana nda i ga xalisi be kinna ŋa halale. Ke ke mari i go be ga taxunu na yaxare ɲin dulla gani peɲan ni soli. Ke ŋa c'est encore pire. Xalisi ga ɲa kamma. Hari bannanu yogonu, i na yaxaru kuwa ɲaana, soron putundi hon sabu. I ga na tarana soron putu kata dingira be yi. I yaxaru kuwa ɲaana. Alla ga da hoyoro yaxaru lo, Alla ga da hoyoro i gombe kata yaxaru. Allahu akbar kabira. An ga na daga bi kuturanu kuwa. Yaxarin parambaru ku, i na kuɲa wallana. Faramasi, yogoni yaxarin parambaru, i ni ya wallana. Bankinu, yaxarin parambaru kuwa hayon kay. Épicerie nu, gabi ko nabi supermarché, a konti manga tambi. والسؤال الثالث عشر, kene ke so 13, a ti gajan xoore an bogi kandi. I yaqqe ɲa di kadun konnan kori gemme. I ke nan dano de. I mena serranya. I yaqqe kira do. I kadun konnan kori gemme. I ke wa serranya, wa ya serranya. Ya hare ke maxa dunya to ko i ka ke di. A kinen faban kanna. Sumbu ɲogo ɲen. A da ɲi, i ka ke soro, i gida ɲaxare ɲaxinten ŋa, i yaqqe ke gida ɲiron ŋa, i ga daga ken ŋutu, na ri i kan. I da daga ken na kinen maka. Fofo da ken na kinen ŋa. Hay si yaxare be kundu xa da ŋa me, xa da ŋa me. Fofo nda ro kinen ŋa. Kinen ni xa xoxo, walla a xaren ni. Xadija maga an jeheli yaqqen. Ina famu kane no. Ni kulla ga i bira ɲaxare be yaxinten ŋa, ke go yaqqen bira ɲigo, i ra ke ɲa wutu na ri ti kan. Bo ke bane ga daga ke tawe, i ga be bira ɲaxare ŋutu, ke tawe nde ke no wa muru. Daga ɲen xoto a xumba, a xumba, a xumbu, na ke ɲaxare ke ɲaxu ŋa bakka. Ken ɲaxare ke ɲa xumbu. Ken da ni geri yaqqe ke moxon sirondi. A do kadi gwa kori gemme. I da here, i da kile, i du, i ga de yere de. I soron pagati ke a ɲa sabun ŋa, ke xarin bane ya xumbono wene. I ho yaqqe ke wara. I ti genti yaqqe ŋa. I ke xawa ɲa sabu i gane ne, ke xarin bane ya xumbono. I da geri ga geri ken bane. Kadi yaqqe ɲa kori gemme. Fonti ke da, i da kiɲe duwa. Kada xa gida ɲaxare ɲaxumba, kada xa gida ɲaxare ŋutuna a riti, ken do kine magaga. Ho honte ken do kine na. Maga ɲaxumba ke. Ke ni ngirni ke. Gella ya ne di ya ne ke sa hande ɲaga ne. Anti ya gani ke yaxu bane bono yin sabu. الجواب. O na ti axinna jabu ya. إن كان الأمر كما ذكرت. An ga da sun ko moxo. A ga na ga ɲa kunduwai. Ɲa ganta sabu su yere, nanti komi kuwa ɲa ɲa sabu ŋa, na ke ɲa ku bakata. Ma wai. I kunya da ɲa ka ɲan ko ide. I ya na ke garin bane wutu kina kompe na riti, fonta kendo kinen naxa. Gollan ku saban. Ke yani ga tini, إن البلاء موكل بالمنطق. Bala a jonjin ke nan jende ga diga muno. Aha. Fogi do anya anhu, fogi do an jende ya kan na gale. An jende kan pa ma. Ke ga ra ke wutuna riti, an to ko ijati o haya nya gunya bakandi. Diga kan mana de. Gollen pagana. Yaxare, yaxun paga bono, a fana daga, a fitte daga. An ga na ke xara ɲana, musa ɲakke mullin tiɲa duwa. An ga sirondi. Gella ga na ɲakke ŋa ma paku de. Bo kebe ga do kadi ngonda ga ma ko. An ti kori gelle. A ga ni tonŋu ɲa ga kadi ko maxa. An ɲakke ɲa ga na mbaxi yani sigina. Paw, an kusa de. An da tammello, an toron gidi men de. An da, an ɲakken sagon lagandi, an toron ŋa de. Kaga nani an ɲakken ma baxu, a ma yada, i yan na toɲa. Ke golle be kunu sasa nga dana bari, golle nti wo sire ni kiya. Da Allah ɲaga maxa yemme. A do siri hina no hinin ni, yaxarin bane be yaxun ga bona ta bare ya ke tema daga, ay na sa ka ta kinen konten. والسؤال الرابع عشر, ke ni kiye so tammu ga dona katandi. Turi kande, a do fari, a do mana. Fantanyen guja ni gaga, a wata lema. Parce que sakka jamani yogonu, i da kaba seren na turi kande ngaga. I ga da kaba ke kan anti turi kande na maxa ga, ken da ko ina nta haramun de ɲani ba? الجواب. Na tanna ɲani jabi na, قد اختلف في هذا العلماء. Tuwaɲu nda me sori turi kande ngaga ndondi. I sogu ye ke sabun ke de ture ɲinne turi kande ke tide ɲa turi kande a senne ɲani ba. Ho senne ɲani ma ho senne. Benu ga da wari nanti turi kande senne ɲani. Kuntan na gaga fofan kay. Benu ga da wari nanti turi kande sobinte ɲani. Kuntan targa nan na gaga ba wan targa na senne na ho sobinte gaga. O ku madhhabi na Maliki, a ken da turi kande ɲa makruhu ɲa. Qallu Jabir rahimahullah. وفيها, i da ko, mari wona hore noxondi, كراهة العزي. Nanti turen kande, i da ɲa makruhu. Fantanyen paten kana gaga, a han ke moxo bane. Fantanyen senne ɲani ba, ma na gante ɲani. Ken toxi yangu, nan daga gella ganani, a ga daga an gage walla ma daga an gage. Kan ga tugo jamani yogonu manca kunda le kan ga kabana nanti maxa gaga. Ken nan ta koni nanti harame ni de. Holla woni ni nani halale ɲani, jamani lo wanna kaba sene na gaga. O to ka so ganta ma. Allah ta gaga na. Maxa jamani lo wango honu kabana. Kumpara mu masala ko donc. Ay, donc, i ga kaba, a haramun ke ɲani. A ya ga ni jamani goro wa doron ga gage. Ken da koy nanti ko doron ma kabe ya ba. On ta xenxen da ŋutu ya, on ta xenxen da ŋutu sariya ɲa. والسؤال الخامس عشر, ke so tamunu kani hanki. A ti daga terra ɲa, i di yaqqen to woni halle a wari jaxante. An mo de, a sare yi halle. I ga daga wakanti hananga, i wuccino siri. Xa i da xasu baane ɲa i debe ke. I da yi jamanen kaptali ɲa. Golle go ani maxa dono. I ga ra ken golle da bari. I di kabu ɲaxare ke toxo village ke, o ku na ti Babaŋandi. I daga halle capitale ken keta, i kagu ɲaxare ŋa village ŋa. I kini halle capitale ke ti koyu filli. Yaqqe ke di i ko xone gon ko sadaka. A butu, a da gi deberi. A ɲaano xaso, i ke capitale. Hi halle yaxare ke illi gilli debe ke. Na ɲi le katten kunde be ke kinan debe ke. Gilla gari bara to hiccene. A toyi. I ma di giri, nan tanga golle su an kitten bugay annal. An ɲa ke ŋa na xibaru ŋa de, a gida sama de. Est-ce que a wari jaxanten to ba? I da ro koyi hilli ɲaame kama, koyi hilli pet. I da toxono xadi, i yille kata kaptani. I da xasu tunni ɲaano. I yille kata Isa harra, xasun jegi halle, yaxaren ta. Lemme ke di ntaxa wa pew. Lemme ke be ga sari kundu a gida wono, i do ken noxo borondi kete, i do ken taxa wa lew. Vraiment, si ke ko sen di fondo gandi. Ni ga ko ni yaqqe ni tambe ke noxo giri ga kara, yaxare ke wari ni sikke. I ti lemme ke ro ni na xatana, i na ri habatin maxa. I ke yille katta Isa harranga. To, i Isa harranga ya ken noxondi, yaxare ke yille noxo tara wuti halle xadi a sare. I ti ken ke diga, men ta ken ke li. Lim pana ke yimme de, i ti na ken ɲa xatana, i sara no mbara, i ti maxa xata. Ya ke ni la sobe ndi al jawab. O na ti jabe, ya sobe ande no hodi ganan ka garan yakken to palle. Na daga ka jamanin kabra, a su tunya ngane. Amma si ma kan sini geme do kagu ɲaxaru kuwa ni haqqun kiniya. I bare wona sarno ngari yo di na duwa me do na kabila ngari. Ki ga xoke si tirana nga haya na ni miri. I ga ga ɲaxu kuwa. An di miri wa kai sinya alli. Kasu bare pet. An ga ya ɲaxa biren. Kasu tunye nga village nga tambe tarawo ngane. An da ɲaxen to kan balle ga biren. An da gande ga jojo woro na. An ɲaxen da ga dan lugu an ga ni terra. Alli halle ga dana ta ga nan lugu. An na fanka. Wa faniyan, ya hi landi be konno, an ɲaxen ka den tam boko so lakken. Ada kinnen to kin kane. Ɲera ko nan bugu ti kinne de, ko an dinga tikka nan digo lemme gan lemme di. Ni dina ka su sedi. Ka su sedi. Lemme la wati, ya harna wanda ho mutu kinne ko na sara. E janga nan daga ndeke dalli ndeke hay. U sekera ko, ya har kene ya gunya, ya har ngana lemme, lemme be sara, kine maren gamma. Kine ngana ti inda ma kelle, ka sire sire nde sire kine lemme, ko gara ken ko nan ko so be fata da nyinde no. Ka nya kan ngai le ta walla ya gadi an daga hal, an ga da be gamma ko. Ken ŋa na ga ho hana, hana, hana be garawa, sikka lo nan di, ken ho hana xibaare no. An ɲa ke kena, a ma ta butu a da gi kara. Nero ni man sorin kolla da. Yaxare ga na butu a ga na da gi kara. A di kine ga gaba, a di kalla gare ga gaba, a di kine ko ko nga gaba. Hana hare ɲa walla a na ri. Kallulu a ga di na diga. Kana ngoso mulungi kundi mokole, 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 mokole. Na liti ne. Hare na har dala. Kero ke nanti hi wono. Ari gari ba ye ta. Ada hi ke nyoppa. Aha. An ga tan ke jikkana. Wa ala kulli hal, lemme ke da nga tan jikkana, lemme tan baba tan na maga kata. Ku dan dan baba ina ngisi ne. Ato ko xama xama. An bu ken ko tan na garde. Xanna ko so na nan dal lemme. Bo an ke maga lemme dan kana. An ga wali ke nan du wanda ma xawo. Ken ken to kujje. Serno lemme carna nan anda ma xaw. Ka ke sanga talla ma xaw, an baba ga tan maga kata. Serno ŋa ran baba no, iya na kati da. Ya ma kati da ngani ganna mu. Anna kullu ko nan dalla men. Wa su'alu salisa asara ki so tamu ni baba tumulli. Sere go ga na salli. As ne da ta salli ke no. Salam alaikum, ne na tarane. Yuhuru tanu fi. I sira ke ɲa kiten do aljawab, o na ti jabe, wajibi ngani ka ba ne. O na ti, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." An bugu sallen. Don assalamu alaikum tanu hilli, ma tanu sikki, kun kun tuni sunna ne ka. Ta fana ke ani wajibi ne. A ti gere teringa ɲoppa, nteringa men ɲoppa, ngati kona malaki an kan men muko. O ga ni kisa de kono. Iyo, malaki an gamme. Gata ke, jawara du ko ba jamuni jawara ke. Jagara ke xa ga fay de. Na jima hari xa ga ra ga sago ni su. A ga nta sago ho be. An da mugu de. A ti da o digaame mugu kadi. N ga ti yogo ti ko. Wa Jawara igu baane ga na butu. A ra wa wujune igu xoore dange mino du kaane. Xa wujune Jawara yigo, yaxari maane ra yi dangi mini du kaane. A ti gere ke digaame kota na lenki naxa. I kori ni kita kallu ngoro. Awa, ke de ɲanda ko de. Al akh wal ustad Haji Wage. Anda ko de Jawara biko. Ani digaame ke xa do sahaban xawa de. Ha? Allah gana khairin ya. Wa su'alu sabi ashara, ken kisu tamuno yorumni. Hawre gana basoron nan gahi. Tammisendi. Ko immanti tammise. Ina ti lahiya ke wacca wala gana. Soro ɲere ga sunga ye gana lahiya hobo. Kana jonkon taxandi. Immanti tammise. Ko xa ken ka haj. Ke yaqqen care. Ke xa yaqqen care. Ke xa yaqqen care. Kana soro ɲere baga. Xa sina ka tammise bane noxondi. A xana, awa, toxo kandi. A xana ɲa, joxon kulle tammisenga, a xa suda. الجواب، نفى الجميع الذي رأيناه من كلام أهل العلم أنه لا يجوز، أنه لا تجوز الشركة فيها قياسا على الأضحية. Wara ke gari tuwano ni ganenga, i kan tara gana soro ɲeri ka himeni, na joxon kulle tammise bane xurusi, a xa soro ɲeri suda. On ta ken ke ya ti lahiya, har lahiya ke me xotte, geni katte ɲana tammisendi. Katte ɲana na, are ni gono. Amma ko mo. Be ran ka tinni. Sere su, anda bi ɲimme ɲa di lemme su, ando an tammisendi. I ga karni anda. Laga nan ŋari jaga, lenɲigo tammiso hin, lenɲaxare ni tammisa baane. Walla lenɲigo ba, lenɲaxare ba tammisa baane, ko ke ɲaxare kuma jihadi, xa ga maxa kahadi. Wa su'alu samin asar. Ke si tamu ni baane segundi. A ti wa kadi nan mami wa xalle. France. A ga na kutuban dabara, wa taxunu kutuban ku hilli naxa. Xa taxe ke da jillen naxa. Même pas, anta fofo baka. An ga nta har duwa ŋa ken da ni waw. A gira si. الجواب, jaaben ŋa, anta soron. ما دام أنه يجلس فقد أتى بالسنة. A ga taxunu ke, taxu ke ga doho moxo moxo, a da sunna ni. A da jaxan kalla. A da jaxana ke. Na faamu? Awa. والسؤال التاسع عشر. Ke su wo tamu le kabundi. A ke na duwawu ɲa murunu, yaxare ɲa. I kina fat. Na lembu siyin toxi maxa. Kulle muxa maxa ɲa kene saxante xare. I da du daxan damma damma ɲaga duwawu ŋa. Sona du i da. Ado. I da mbay munni ŋa, i di remmu. Mfata ba alinta bangini. Ni ga toxoni yogoni roni ŋa. Fatawa ŋa na hama. I na ɲaxalen na di toxi da ŋani. Awa, ma gumbu xoore ke mari ya xadi ba. Gumbu xoore ke mari ya lenki ba. I na ɲaxalen na ti ma jarinte ke mari ya lenki ba. Jarinte dunne. A ti gumbon do jarinte kunni fo mumu ɲa. Kunni dabanu ɲa. Koy daga dabanun toxo ni liŋa. I di ɲaga xatte. الجواب, na ta na ɲani jaabe ŋa, ay na hinnan kine. Ti Allah hinna yi wante. A da muslimin puranti. Ay na sahani Allah muku da jowoye kamma. A da muslimin ŋa sunke isu. Ni bire moxon ne wonda nda ti Allah kallan ka xundo a do Allah horoma wasa aniga. Ila hinna ni be konanda. Toxonu ku be ni kunda anga tandalle mundi ko ni maxadi ɲampay mundi. Ɲampay mundi nta xa yere. Ina xamin kawo. A ga haga di njattiya. An ga na ri serda gumbu xo. Jarnte xoore. A xamin ka. Jarnte dinne. Ndi ne ɲande. Ndi ne bane ke. Ndi ne yere tur. A xamin ka de. A ga di njattiya. Fullun tanga na di sere ni an ko nagge. An ko nagge. An ko ni nanya an daka. Na ko binde. Ka batu ŋa taxo. Sere go sagati batu keri. An ko sati, yari mawdo. Gumbu xoore ni. Non ka an daka ba. Amma ka. An da gakiya. Ka ti gumbo ne. Or gumbu xoore ba. Ka ti jarande ɲa. Kay men de. A ga ko ken da abina gare go ko tutila. Ni ka ti ɲa ɲa. I ga ti ali janga na nan pakka to. I ga yin jogo ti buka pakka kundu. Haqqen ta, ken xa. Hara ga ɲa ken ken be ŋari ɲa wanne koy. Ari ga na ga pakku kundu. E soxo ŋa be ŋaro. Modi Zagana, Modi Ali, na famu. Xa kuntu tangana ko karan golle munu. Ko karan golle munu xa su hede. Kago taw bay golle munu. Kon dun ken dillin karan. Ari ga na hede, Ali ma binta. Ken dun ku ga hara bugu ko yan dun ma to ma binta. Nene gilli misire kili ga jongini ke dora. Almadinta, almadinta, nta ite ne, almadinta. Mutu kili ni munu, nta wuro di. Ngar di ma lo ga ta. Ka ko tan ko ku, ko di ya ko ka ba ne ya. Anda mo wure. Nta fi gede ya, bas iyo gonu, o gede ɲa garu le munya. Iyo gonu, o le ɲa garu le munya. Allah ko ma no ka, tingana kay. Keke mone bagandendi, na keke mone bagandendi, keke mone bagandendi na kiru horu manuwa. Xalla di manu kan. Awa manju da kamara tamani gunda. Ka se ka sor na ngani de. Ka gor kay bay ngo, ka gor ta gore ngo, hal ken go tangi ngo kara gundu. Bon bay tamba kundu de. Alhamdulillah. Ngo ko o ta garo o ga kara. Ka lengi bagari tamba daru. Wora juman salli lengi ko mane soxoba. Na ile kata Demba Kunda. Naam. Nga gu ɲaxare, o ga sakka fara noxondi. Ku ka ko to be ngo ani, ile muru ku ani kati. Ija manga ɲaxe, iririni. Tindiri ga yurdu. Ni ɲaxa ga ga dara ga di. Almadinta. Kan almadinta. Almadinta ko magay kullu. Xora ku ka, xora ku ka mare. An di ay kullu wani mo ɲani inda wure. E wo dinna ka talabu ko xar di xar mo amul ni lemine, lemine da ko no lemine do sere nga ti ɲani. Nda ti ne ko to ko to ko da gal ɲani. Kana ti kawal. Wala kismal. Wala xayangal. Almadinta ka pakku. Manjida, manjida kamara. Xar aga ka ko kero. Ka gortan go, ka gortan galu ngili. Aga ji hagare. Xaga ma jenne bayta na xawdo batawal. Aywa. Wa su'al 20 kiyani keso tambillan. A ti da sere ɲa ni ga sajini ko ni. Ba ni salle. Ite yan ka woto ngata. Moto. Yan ka moto ngata. Ila ni awa, i di go tala kan kan salli. I war ni salli fureke. Salli jinni ma. Ti ti mani ga dala kan kan salli. Inda ti na kan kan salli su. Bari salle ke salli sunni. Iro kappe soro kuli bari salle ke. I salli fureke. I da war do soro ku batteya. Na lego fureke buru. Iri halle bire bire ngiri kaburo ngani. I ga di la kan kan salli. Alhamdulillah. Allah wo Allah. Kiyemma ganima. I di ra kenya hintu aljawab. Ona ta na gani jabe ya rahmallahu zalika almayyita. In Allah ga hinne ken purai. Ti Allah hinne yurwante. Ada muslimun purai ko wasaniya. Nga hinne ni be ko. La ba sa alek. Fo kon tanya. Arbane. Hada nya bari salle mbaraje man piri. Amma kala kan jaran ka salli tambo yi kan. Ani? Allah hada ran jumuli sahaba nya ko ne ko. Fo fo nda har bane nda. La kan jaran jalle yamma tuga. Bo la kan jaran jalle nya na tambo ngati nya na ke no maha. Anda bari salle mbaraje kita. La kan jaran jalle khade gane ka. Aha ma kan. Allah gana sura. Ona riga men taga ti duwan nya. Aginunda. Benu ga hinna demandini, ni sibe ke tagande. Ko gala kona gala mo be ya kota. Ko gala kona gala ya hende ya kota. Yo, ni sibe ke atu fantawu, ke di masi dangin. O gani wala tu ha ke kawu, ke di masi dangin de do, wala kona gala. Ni si ona bugu kendingira. Ona wara ke kanna kudu ni sibe ke na xor. Kudu to kundu, ido kun kare ngane. Siri wo siri gara xalisi yiti. Yogonu ha walla Orange Money ke. In taxa duɲeni na hay sinda xalisi wara. Honi ni kini nta, nta ka tugunne ke haje ga halaka basene ko ma tugunne. Honi na wara kattoy. Siri wo siri gara kopporo bane bakat. Beni toxon ko ba. Beni toxon ko ba. O da be tuba. O ma be tuba. Allah da wari. Allah da wari. Malaika min wari. Allah da wari. O ko billa ga walla. Malaika min wari. An ga nan toxo ke mugundo kuy mo xomo. Ara ta mo xo. Kado baraje, sabe kado baraje, sabe kado baraje, yugu, yaxaru, lemunu, xirisu, lembe Allah gana ke juma ŋuɲinden koy. O su ga ni ɲini xadi. O ga diman sere ga na na ŋuni. O su kontanin to. Alla ga ti kopporo baane su gari. O na ri no hiloraɲa. O ga doro Alla kaɲa, a yi na kanu tago da hada duna a do lahara. Gini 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 o ga di ɲa jido, i gono Alla naxa. Alla ni yampana ɲa. A yi na yampo da hada. Arna wattu marse magandi. Na hammira hinu jufu jarati Alla kallanka wondo Alla horomanda sembe nda bana nawo. وجزاكم الله كل خير. Siri wo siri na tinan tangara kopporo bana tay. Anda woro o yimme ya dare. Anna kini sere ay akigeno ya. Benu ga agaba nga be ko gana sere sutu. O wadu wawu ngalla. Honun ta bunda intinna. Ya timmana. A toxon kadi de. To Qur'an di monen kiyan. Ina da bi haju. Kamane ko min do. Alla da wari. I do gollen po dumbe, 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 ngale kun karen po dumbe, dumbe, dumbe. I da wame. A ɲa juma din kan ka ini de, i da na o ke xoron niya. Na sige laga na xoron. وجزاكم الله خيرا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ياتيكم العافية.